Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, apa itu mesin perkakas? Ada yang tahu? Mesin perkakas ialah mesin atau peralatan yang dapat berfungsi untuk memotong atau membentuk suatu material menjadi suatu produk jadi maupun setengah jadi dalam bentuk dan ukuran yang kita butuhkan. Mesin perkakas ada banyak macamnya. Ini adalah di antaranya. Mesin bubut. Cara kerja mesin bubut ialah poros spindle akan memutar benda kerja. Perputaran benda kerja diperoleh dari perputaran motor utama yang ditransmisikan sedemikian rupa dengan kecepatan putar tertentu untuk memutar cekam. Sedangkan gerakan pahat bubut dapat dijalankan secara manual oleh operator maupun secara otomatis oleh mesin. Pahat bubut diarahkan ke benda kerja yang berputar dan menghasilkan sayatan pada benda kerja. Bagian-bagian mesin bubut. Headstock. Di dalamnya terdapat puli yang dihubungkan dengan motor penggerak melalui belt untuk membuat poros spindle berputar. Spindle sebagai penggerak cuk atau penjepit benda kerja saat diputar. Tool post. Tool post ini digunakan untuk memegang pahat bubut. Coolant. Coolant ini digunakan untuk menurunkan temperatur saat proses turning berlangsung. Tailstock. Bagian mesin bubut ini berfungsi untuk tempat pemasangan senter kepala lepas yang digunakan sebagai penumpu ujung benda kerja. Selain itu, dapat digunakan sebagai dudukan penjepit mata bor pada saat melakukan pengeboran. Eretan atas berfungsi untuk melakukan gerakan pemakanan ke arah sudut yang diinginkan sesuai penyetelannya. Eretan ini dilengkapi roda pemutar untuk menggerakkan eretan atas, maju atau mundur. Eretan melintang berfungsi untuk melakukan gerakan pemakanan arah melintang sumbu benda kerja. Light screw digunakan untuk membawa eretan pada waktu kerja otomatis atau pekerjaan pembubutan manual. Ada juga feed shaft dan yang terakhir eretan bawah atau memanjang yang bergerak sepanjang alas mesin. Mesin milling. Mesin milling ini, tenaga untuk pemotongan berasal dari energi listrik yang diubah menjadi gerak utama oleh sebuah motor listrik. Selanjutnya, gerakan utama tersebut akan diteruskan melalui suatu transmisi untuk menghasilkan gerakan putar pada spindle mesin milling. Spindle mesin milling adalah bagian dari sistem utama mesin milling yang bertugas untuk memegang dan memutar cutter hingga menghasilkan putaran atau gerakan pemotongan. Gerakan pemotongan pada cutter jika dikenakan pada benda kerja yang telah dicekam, maka akan terjadi gesekan atau tabrakan sehingga akan menghasilkan pemotongan pada benda kerja. Hal ini dapat terjadi karena material penyusun cutter mempunyai kekerasan di atas kekerasan benda kerja. Bagian-bagian mesin milling. Electric motor. Bagian motor penggerak ini
mempunyai fungsi untuk mengubah energi listrik ke dalam energi mekanik atau gerak. Pada bagian inilah yang merupakan sumber penggerak dari mesin milling. Spindle head. Cutter digunakan untuk mengikis benda kerja. Workpiece. Benda kerja di situ dijepit oleh ragum. Saddle digunakan untuk menopang benda kerja. Column adalah bagian yang digunakan untuk menyokong dan menuntun kni saat bergerak vertikal. Kni merupakan bagian yang terpasang pada kolom, tempat mekanisme, transmisi penggerak, pengaturan pemakanan, dan menopang saddle. Kni elevating handle untuk menaikkan bed. Elevating screw dan base merupakan landasan mesin yang terletak menyatu dengan lantai. Base juga berfungsi sebagai penampung fluida pendingin. Mesin grinding. Cara kerja mesin grinding adalah mesin yang digunakan untuk memotong atau mengasah benda hingga menjadi suatu bentuk yang diinginkan. Prinsip kerja mesin grinding itu sendiri yaitu batu grind datang, berputar dan bersentuhan dengan benda kerja sehingga terjadi proses pemotongan, pengasahan, dan pengikisan. Bagian-bagian mesin grinding. Power transmission. Power transmission gerinda dilindungi oleh pelindung tetap sebagai peredam getaran. Power transmission gerinda berupa spindle. Point of operation. Point of operation gerinda ini merupakan bagian mesin yang dirancang untuk mengasah atau mengikis benda kerja. Pelindung yang dapat diatur adalah safety glass, di mana dirancang untuk melindungi bagian atas badan pekerja seperti bagian wajah dari percikan api. Heavy wheel guard bertujuan untuk melindungi gerinda pada saat berputar dan merupakan pelindung tetap. Meja benda. Meja benda bertujuan untuk mengontrol pada saat penggerindaan dan mempengaruhi hasil penggerindaan. Mesin drilling. Prinsip kerja mesin drilling ialah putaran motor listrik diteruskan ke poros mesin sehingga poros berputar. Selanjutnya, poros berputar yang sekaligus sebagai pemegang mata bor dapat digerakkan naik atau turun dengan bantuan roda gigi lurus dan gigi rak yang dapat mengatur tekanan pemakanan saat pengeboran. Bagian-bagian mesin drilling. Di bagian paling bawah ada base frame, merupakan penopang dari semua komponen mesin bor. Ada kolom atau tiang, digunakan untuk menyangga bagian-bagian yang digunakan untuk proses pengeboran. Ada regular table, digunakan untuk meletakkan benda kerja yang akan dibor. Di bagian belakang ada tuas ketinggian untuk mengatur ketinggian meja. Handle ini digunakan untuk menurunkan atau menekan spindle dan mata bor ke benda kerja. Cuk digunakan untuk mencekam drill. Skala di sini digunakan untuk memperkirakan berapa kedalaman yang akan didrill. Di sini motor akan menggerakkan puli yang dihubungkan dengan menggunakan belt untuk menggerakkan mata bor. Cukup video sampai di sini.
Semoga materi ini bisa membawa manfaat bagi semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.